Halo guys, jumpa lagi dengan Bang John ya. Untuk kali ini kita mau unboxing sebuah kamera Canon EOS M50 ya. Seperti ini. Jadi ini merupakan kamera entry level ya. Kita langsung buka aja, dapat kartu garansi seperti ini. Ada SD card nya juga, buku manual, panduan, terus dalamnya ada strap, tentu saja kameranya, ada baterai adapternya ya. Ini baterainya, apalagi di dalamnya lensa kit, ini buat pelindung layar, pelindung lensa sama colokan buat ngecas. Sudah mau di dalamnya dapatkan sekarang saatnya kita buka. Seperti ini guys, Canonnya apa ini ya, karet gitu ya. Atau misalnya ini Canon. Ini yang didapat. Oh iya, terus tadi dapat free. Itu free-nya ini tas kamera, terus pembersih lensa sama gimbal kamera. Seperti itu guys. Jadi semua ini yang kita dapat tadi pembelian Canon M50 nya ya. Oke, cukup sekian untuk unboxingnya. Boleh dong dikasih like, comment, subscribe juga. Terima kasih. Sampai jumpa di video berikutnya.